Mangava te pučav tut, sar osetinđan tut? Sar nešto posebno, but šukar, but šukar, sar, nešto mislinav tuke, mo phral. But, sar olaškinđum okova džane, sar khuđum ki džamija, sar te phenav tuke, sar kao da bijanđum. Kao da bijanđum. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Šukar alen ko panda jekh šužo video, sar so dikhena pali mande, isi man duj phrala, o phralo Ismeti, hem o phralo Alberti. Avdive zajedno ćeraja tumenge, inšallah, jekh šužo video. So ka desinel pe avdive? Avdive amaro phralo Ismeti, hem amaro phralo Alberti, jekh jekheja ka takmičirinen pe, koj ka uspinel ko jekh sahati te ćerel o 10 šuže buća me so ka dav len sar challenge, sar izazov. Nešto soj panda pointeresantno, hem ka ovel inšallah šukar, amaro phral, o Ismeti nane muslimani, ov avdive ka ćerel isto proba, sar i tano te ćere akala šuže delija taro suneti e pejgamberesko sallallahu alejhi ve sellem, a amaro phral o Alberti, ov i tano muslimani, znači, jekh muslimani, hem jekh nemuslimani, ka ćeren sol duj šuže delija taro suneti e pejgamberesko sallallahu alejhi ve sellem. Sar osetinea tut? Elhamdulillah, šukar. E, dikhen, elhamdulillah da phenela, inšallah, akava te ol sebepi te ćerel proba, te živinel prema o pejgamberesoro suneti, hem inšallah odova te phral leskoro kalbi, hem inšallah te khuvol ko dini islam. O već, dik, amin vake, mašallah. Amaro phral isto amencar o Alberti, sar osetinea tut? But šukar, mo phral, ov sasto ko pučibe. Ov sasto tu da. Ač oven amencar, dikhen akana akala 10 challenge-a so amare phrala mora te ćeren ko jekh sahati. O misafirija dobinena mandar 10 izazovja. Jekh, te cide džubra tari ulica. Duj, te de selami nekaske. Trin, te vakere 100 drom estagfirullah. Štar, te puče nekas dali valjani leske pomoć. Pandž, te kere zijareti jekhe nasvale. Šov, te kldine duj rekatja ki džamija. Efta, te javine tut nekaske hem te vakere leske šuže lafija. Ofto, te de sadaka. Inja, te hasa nekasaja. 10, te ćere zijareti o kaburja. Eke amen panda hari počminaja o izazov, ama mangava angleder te počmina te dav le akava, ale akava, eke ađar, hem 100 drom, neli, ko izazov isi 100 drom te vaćere estagfirullah. E akana me ked ka ćerav start, tu znači počminea, već ked mangea te ćere o estagfirullah počminea, kotaro start ked mangea. Hem sa odola 10 javera izazovija mora te phere. Hari šudro amenge, odolese hari sar tresinaja, ama inšallah ka ovel šukar. Okej? Okej. Hinan li spremno? Spremno. Hajde, jekh, duj, trin, start. Jekh, duj, trin, start. Så du kan stå nu ute och försöka göra handlingarna. Amaro manglo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Dikhlum jekhe manuše ko dženeti, sebepi so cidinđa džubra tari ulica. Znači, ak ćerđan jekh šužo delo, na samo so frdinđan o džubre, nego odeja phuri isto mangla odova pand, neli, isi pand, i tu dinđan la. Hem pučlan la dali akava šaj te sliminel, i phenđa da. Znači, si tu akana cidinđan jekh džubra, uspinđan, mora te hasa nekasa, dik de samo muslimani te iklilo, te de le selami, okej? Hem te hasa. Samo te phene lese selamu alejkum. Goddag, goddag. Behöver du hjälp kanske med att hjälpa bära kassa? Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Najviše o Allah dželle šanuhu mangela okole manuše soj tano korisno javerenge. God dag, god dag. Aleyküm selam. Allt bra? Det är bra. Allt bra? Elhamdulillah, elhamdulillah. Amaro manglo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Nane te khuven ko dženeti, sa dži nane te mangen tumen. A mangena li te sikavav tumen sar te počminen te mangen tumen? Počminen širinen o selami maškari tumende. Akana i dujto izazov so ine o lafi, te da selami e phralenđe. Esselamu alejkum, mina bröder. Allting fint? Selam alejkum. Eran bror älskar er. Selam alejkum. Ka pobedinav, čhavalen. Pophravdo čhavo mandar na postojini. Estagfirullah, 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 estagfirullah. E če kole phrale, kana ka dža te čumina le. Ursäkta, jag kan hjälpa på det. Hjälpa, jag kan hjälpa på det. Okej. Okej. Fara. Bičhalava te o šovto izazov, jekh kota šovto izazov, tano te bičhali pe sadaka, me ka bičhalav i sadaka mli, ka bičhalav la ki amari romani džamija, andri Falköping, kogod isi le ćefi, te sponzorini amari džamija i romani, šaj te bičhali sadaka ko amari džamija. Tamam, tamam. Tu akana isto, ko isto momenti, začerea nekase te de selami. Ja. Ađahar, elhamdulillah. Akate nane, amen izgleda ani te dža ki Veterinska-gatan. Odote isi poviše muslimajna, mislinava, akate hari pharo. Ađahar li? Ađahar, ađahar, ađahar. E če bičhalđum? Dobro, me akana. Da, amaro phral bičhalđa sadaka e džamijake, Allah te nagradinel le. Isto vaćeri amenge so resla o preder o 100, estagfirullah. Znači, Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: I sadaka ačhavela o grevja, agjaar sar o pani ačhavela i jag. Ćerđa dosta izazovja, e akana džaja, pošto akate nane kase te del pe selami, nane manuša, pošto nedela, em šudro da, džaja kaj isi amare muslimajna. E akana alam dži ko jekh izazov, te zvonini nekaste, te pučel sar i tano, te kerel le nasihati, hem ujedno te vakeri leske nešto šukar. Sijan spremno? Spremno. Ajde. Na zvoni. Šaj nane tu internet? Ne, si. Nesave phravena o telefoni, nesave na phravena. Akana ka dikhel kaste arakhel panda. O vakti džala, te dikha kozom minutija isi amen. Kozom isi amen? Iran te dikha? Selam alejkum. 18 minut. Erdogan. Alejkum selam, kaj ambe? Ake, mo phral, tu sar sian? Šukar, be, šukar. O čhave sar i, ti familija? Super, sa, sa. Tu sar sian, sastipne? Šukar, šukar. Ah, mo phral, elhamdulillah, be, šukar sum but. Šukar em tu, a počija, na? Na, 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 afriki pana sastipe. To ala ka dikha me dek dive. Ka puča me ka vakere tuke o bat, o phral. So isi tute, sar i o čhave tuke, i romni? Šukar be, sa či bešam i čhere. A, te phralja, sar i te phralja? Šukar, šukar sa. Tu sar injan, sastipnja, bolje li tuke akana? Bolje, bolje, super, super, šukar akana. Ako, baš mi drago. Te džane da but mangela tut o phral. Tut ked ka avel o phral, sastipe to golo Devel, ka dikha amen, važi mo phral. Će selam sarinen, će selam mandar but sarinenge, šune? Važi, važi. Ajde, selam alejkum, mo phral. Ajde. Bravo, mašallah. Da. Bravo. Uspingja. Kana leske šaj čudo, soske akala lafija mangela tut, so desini. Ama svaka čast. Allah te nagradinel tut. Pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja: Najmanglo delo ko Allahi tano te kere nekas radosno. Islamija, inšallah. Eke, znači, akana o štarto izazov. Isi pana jekh izazov završingjan, estagfirullah 100 drom. Ja, završingjan. Ajde dikha te. Kaj čitimo kova? Kaj čitimo? Aj, čitimo. Ja, eke, znači, 102 estagfirullah vakergja. Završingja akava, znači, isi amen dži akana, mislinava či pandž izazovi. Pandž izazovi. Nastavinaja. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Vallahi, me rodava oprost taro Allah, hem irana man ki tauba, eftavardeš dži 100 drom o dive. Idemo, let's go. Abes. O, selam alejkum, mo phral, so kerea? Alejkum selam, desno beži. Ha. Kaj ano da džaškoj? E, pa već ti hante. A, čhave sari, i bori? Elhamdulillah. I familija? Elhamdulillah. Ače, elhamdulillah, saste, vese, rahati. Elhamdulillah, rahati. O phral, vičina tut jekhe šukar bučaja, mangava te dav tut samo jekh nasihat te vaćeri če o phral da but mangava tut. Da jam jekh najmanglo phral, maškaro najmangle phrala. Inšallah, Allah te arakhi tut, tut hem te familija, hem celo kompletno te čhaven. Sa te čhavenca. Ništa, ka ćerema halali, šuna amen inšallah šukaripnjase. Vičini tut samo phral te vaćeri če da hijan jekh najmanglo phral, hem da mangava tut but. Ništa mo phral. Hajde, šuna amen šukaripnjase inšallah. Hajde. Akava i tano, znači, isto mo phral, kaste javisajlan, ama ako me pendžarav me phrale šukar, ov džanela so am tu nešto mancar sniminea. Mislim, samo na smeri či džala, akava te ćera. Mislim, dali tu nekad olese javinea tut te phenele se mangava tut samo ađahar? A? Čisto kaj samo kova nedelja, na? Nedelja, na. Allah te nagradini tut, akava izazov da uspinđan, džanena keda ćerela pe nekas nasihati, vaćerea nekase mangava tut ili nesavo šukar lafi dea le, verujnen ma kaj odova but ćerela šukar ko manuš. Vallahi, odova te ćere nekasoro ćefi, ne mora but, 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 znači, te ćere jekhe manušese, pa te ćere le radosno. Dovoljno samo te javine tut lese, te phene lese mo phral, akate hinum tuke, sa so valjani, akate hinum tuke, hem te džane kaj mangava tut. Akava but falinela amende. O, selam alejkum, mein Bruder. Hur mår du? Ja, det är bara bra. Alhamdulillah. Det var länge sedan vi sågs. Wallah, det var jättelänge sedan. Ja, hur mår du? Wallah, det är bra, alhamdulillah. Går det bra för dig? Ja, alhamdulillah, det är fint. Och familjen? Alhamdulillah, ja. Det är mycket bra. La. Jobbar och sliter. Ja, det är bra, det är bra. Bror, selam alejkum. Vi ses. Det gör vi. Du sköter om dig, bror. Hej då. Eke amen hinam ko jekh phral, so o phral o Ismeti zvoninđa ki leste, hem pučla le dali tano ćhere te ćera le zijareti. Hem normalno vaćerđa isto e phralese so ka snimina, sose na mangea te snimina nekas bizi dozvola. Džaja. Hajde, amen. Bismillah. Zvoni. Selam alejkum, kako? Sar si, sar si, kako? Si amen o phral o Alberti danas. Selam. O, sasto so. Hadži Salina? O, sasto. So bi tu, kako sine, sastikne? Elhamdulillah, sine, elhamdulillah. O čhavo unuke sar si tuke? Super, šukar, elhamdulillah, rabbil alemin. Sa šukar, tumen? Elhamdulillah, tra. Šukar alen, Nasmer, šukar alen, o phral. Sasto. Fino, šukar. Sasto, kako so priminđan amen, o sasto. O sasto em tumen, o sasto so alen te dikhen ma hari so kovat. Ja, baš mi je drago so dikhava tu, kako. O sasto mora, o sasto, inšallah, Allah ka nagradini tumen, inšallah. Amin, barbar te familija. Nane ma mikrofon, nane te šunen. Amaro phral, tu džane ov tano nane muslimani, inšallah ka ovel jekh dive muslimani. Inšallah. Potrebinela non stop muslimanska lafija, inšallah, amin. Inšallah. Selamu alejkum. Znači, leske falini samo i šahada, inšallah. Ka ovel, hem, ka ovel, ništa. Ko akala 10 izazovija, ko akala 10 izazovija, isi amen, znači, jekh kolendar tano te ćera zijareti jekhe phrale, soj tano hari nasvalo, ka vaćera. Hem Allah te nagradinel le, znači, uspinđan te ćere jekh taro najbare izazovija, taro akala 10 izazovija, te ćere jekhe phrale zijareti. Allah te nagradinel tut e islameja, inšallah. Najbaro sevap tano te posetine jekhe phrale, jekhe. Baš e, baš e, kako. Baš e. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Keda jekh muslimani ćerela zijareti jekhe nasvale manuše, 70.000 melekja rodena leske oprost. Hem o Allah dela le jekh bavča ko dženneti. Eke akana amen sijam ki džamija e phralea e Ismeteja. Neli ko izazov isi te kldinel pe duj rekatja, ama angleder te kldine duj rekatja, ili uopšte angleder te kldine to namazi, mora te ovel to avdesi, hem akana amaro phral ka sikava le sar lela pe avdesi. Eke amaro phral o Ismeti završinđa o avdesi, akana ka kldina duj rekatja, pošto ov nane muslimani, hem na džanela sar te kldinel o duj rekatja, me ka kldinav, a ov pali mande, inšallahu teala, ujedno ka siklol, ka dikhel soj rekati, soj ruku o namazi. Okej? Allahu ekber. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Koj lela avdesi šukar, hem kldinela duj rekatja, leskere grevja so kergja o Allah dželešanuhu oprostinela. Eke phralalen, amen završinđam amare videe. Sol duj phrala ćerđe po izazov. I akana avela o najinteresno. Koj olendar pobedinđa? So phenea tu? Koj pobedinđa? Allah. Ha? Prema o tlo. Na džanav. Me pobedijum, normalno da me pobedijum. Tu mislinea tu. Okej, me već džanava, pošto me pratinđum sol dujen. Me već džanava koj pobedinđa. Tararara, te vaćerav? Ajde. Ajde, bujrum. Odova so pobedinđa akava izazov tano amaro phral o Ismeti. Allah te nagradinel tumen so sien sine jekh deo taro akava video. Mangav te pučav tu nešto, Ismet, sose mange i to odgovor najinteresno, na samo mange, mislinava či sarinenge. Tu na sian muslimani, već sar so vaćerđam ko video, ama akala šuže delija so ćerđan, kldinđan ki džamija, lelan avdesi, dinđan sadaka, ćerđan dosta delija. E akana mangava te pučav tut, sar osetinđan tut? Sar nešto posebno, but šukar, but šukar, sar, našti objasninav tuke, mo phral. But, sar olaškinđum, kova džane, sar khuđum ki džamija, sar te phenav tuke, sar kao da bijanđum. Kao da bijanđum ponovo. Subhanallah. Osetinđan tut, znači, but šukar, ama našti objasnine lafencar. Našti. Sar osetinđan? But šukar, elhamdulillah. Inšallah ka uputinema ko pravo drumo. Inšallah, molinav Allah subhanahu ve teala te čhivel tut ko dini islam. Amare phrala, akava kergje samo te ovel tumenge interesantno, ama ko akava video manglam isto te sikava tumenge save šuže delja šaj te kerol pe. Esselamu alejkum. O video čhinavdilo sebepi so ačhili baterija taro telefoni. Oven saste sarine so dikhlen amaro video, inšallah ka sviđinel pe tumenge. Akava kergjam te šaj ujedno sar jekh nasihati te ovel, ki praktika te sikava šuže delja taro suneti pejgamberesoro alejhi salatu ve selam, ko momenti keda kerena odova delo, isto momenti objasninaja o hadisi sar bešela, te šaj lel pe pouka, em inšallah ka ovel tumenge pouka, ka aven panda esavke šuže videa, ko but poprofesionalno, akava kergjam le ki brzina. Inšallah, ked ka ovel amen hari poviše vakti, ked ka ova hari poslobodna, ka kera but poprofesionalno akava koncepti. Keren amaro kanali subscribe, hem spodelinen akava video. Esselamu alejkum.